Retireti mai ana te whakaaturanga nui taioreore a Disney on Ice ki Aotearoa, ā, ka noho mai ko te reo Māori hei kīnaki i te wāhanga o Moana. Ki au nei, he tino tauira tēnei o te māhorahoratanga o te reo. Ka tae atu te whānau ki tēnei whakaaturanga mīharo rawa atu, ka hīkaka rawa atu ngā tamariki, kōrero Māori mai, kōrero Pākehā mai, katahi ka rere te reo Māori ki runga kōpapa. Ko Stacey Morrison te māngai mō Aotearoa, ā, hei tāna ka tōia mai ko ngā whakamāoritanga o te kiriata o Moana Reo Māori. Ka whakamahia ngā kōrero i rangona ai i a Moana Reo Māori, ā, katahi ka whai kiripuaki ā tinana nei, ka reti a Moana rāua ko Māui ki runga kopapa, nō reira ka kōrero ia mō te moana engari tēnei wā me kī kua tio kē te moana. Ā, hei tāna anō, ko te miramiratanga o tēnei whakaaturanga, ko te rere o te reo Māori. Ki au nei, ko tētahi mahi nui a tēnei momo whakaaturanga, ka aro te tamaiti ahakoa he aha te reo. Ka whai tonu ia te ia o te kōrero nā te āhua o te whakaaturanga, te ātaahua hoki o te rere ki runga kopapa, ā, ka tino mīharo ngā tamariki, ka whai hoki te ia o ngā kōrero. Kua 90 tau a Mickey Mouse e whakakoakoa ana i ngā tamariki o te ao, ā, hei tā Stacey anō, ehara mā ngā tamariki anake te whakaaturanga nei. Te tamaiti kei roto tonu i tō ngākau, ka hurō rawa atu. Ētahi wā ka matawai ngā whatu, nā te mea ko Cinderella tēnā, ā, ko Sleeping Beauty tērā, ā, he ātaahua hoki te kawe. Kāre kore ka hikaka te marea ki te rongo i te reo Māori e rere ana i te whakaaturanga nei. Whatitiri te wake. Te Karere.